Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Паянхи кӑларӑмра. Юн парасси ҫинчен ҫӗнӗ саккун вӑя кӗчӗ. Донорсене мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Уйрӑм ҫынсем уҫакан ача сачӗсемшӗн паян 10 000 тенкӗ таран тӳлеме тивет. Хак чакӗ-ши? Патшалӑх ку енӗпе мӗн тума палӑртать? Хула урамӗсене мӗнле тасатнипе ҫынсем кӑмӑллӑ-и? Шупашкарта пурӑнакансен шухӑшӗ тата тасалӑхпа тирпейлӗхшӗн яваплӑ ҫынсен хуравӗ. Ҫак кунсенче Раҫҫейре юн парасси ҫинчен ҫӗнӗ саккун вӑя кӗчӗ. Тӗпрен илсен, ӑна юн запасӗсене пухас тытӑма пахалатма йышӑннӑ. Малашне юн тӳлевлӗ майпа е тӳлевсӗр парассине ҫын хӑй суйлама пултарӗ. Ырӑ кӑмӑлпа юн парасси чылай ҫӗршывра анлӑ сарӑлнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак йӑлана пирӗн тӑрӑхра та пурнӑҫа кӗртесшӗн. Паянхи куна илсен, Раҫҫейре 1 миллион та 670 пине яхӑн донор. Вӗсенчен 8 проценчӗ кӑна юна тӳлевлӗ майпа парать. Палӑртса хӑвармалла, ҫӗнӗ саккун тӳлев йӗркине пӑрахӑҫламасть. Укҫа-тенкӗ илмесӗрех юн парас ӑнлава ҫеҫ кӗртсе хӑварать. Малтанхи саккунра кун пирки пӗр сӑмах та пулман. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра донорсен пӗрлехи базине йӗркелӗҫ. Унта юн саппасӗсен калӑпӑшӗ те, донорсен ячӗ-хушамачӗ те паллӑ пулӗ. Ҫавӑн пекех чирлӗ ҫынсене пахалӑхсӑр юн панишӗн айӑплассине те ҫирӗплетӗҫ. Юн париччен чир пирки пӗлтермесен юн паракансене туллин явап тыттарӗҫ. Унсӑр пуҫне документа донорсене апат ҫитерессине тата кану кунӗпе тивӗҫтерессине те кӗртнӗ. Чӑваш Енре юн паракансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсене меллӗрех пултӑр тесе юн йышӑнакан станци куллен донор кунне ирттерет. Канмалли кунсенче те ырӑ ӗҫ тума май туса парать. Хисеплӗ донор ята илекенсен шучӗ республикӑра 4 пинрен иртнӗ. Хӗллехи кун коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗрмай сыхӑ тӑраҫҫӗ. Урамсене, картишсемпе ҫурт тӑррисене юртан, пӑртан тасатмалла. Автомашина чупакан ҫулсене, тӗп урамсене тирпейлеме тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Картишсенчен вара лару-тӑру мӗнлерех-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти автомашинӑсем ҫӳрекен ҫулсем ҫинче паянхи кун йывӑрлӑхсем ҫукпа пӗрех. Ҫунӑ юра тасатсах тӑраҫҫӗ. Ку ӗҫе хула администрацийӗ «Дорэкс» фирмӑна шаннӑ. Ку компанире пӗтӗмпе 116 техника хатӗрӗ ӗҫлет. Вӗсен шутне хӑйӑрпа тӑвар сапакан техника, тракторсем, автогрейдерсем кӗреҫҫӗ. Ҫуртсен картишӗнче вара лару-тӑру йывӑртарах. Федор Гладков урамӗнче пурӑнакан Валентина Христофорова картишӗнчи ҫулсем пӑрлак пулнӑран кӑмӑлсӑр. Юрне тасатсах тӑраҫ, ну темшӗн пӑрлаклӑ пулса кать. Ҫавна тӑвар сапсассӑн или хӑйӑр сапсассӑн вырӑнлӑрах пуль тесе каласшӑн. Анчах та хӑйӑрпа тӑвар сапнин усси сахалтарах. Ҫанталӑк 10 градусран сивӗрех пулсан ку хутӑш витӗм кӳмест. Ҫавӑнпа та ҫулсемшӗн яваплӑ компанисене ӑна асфальт таранах тасатма ыйтаҫҫӗ. Шупашкарти Ленин районӗнче пӗтӗмпе 11 пысӑк управлени компани вырнаҫнӑ. Кунти картишсене 14 техника хатӗрӗ тата 400 ҫынна яхӑн ҫын тирпейлесе тӑрать. Дворниксен штачӗ ҫителӗклӗ мар. Кунта 50 процентран пуҫласа 80 процента ҫитиччен усӑнпеле тултарнӑ штата. Ҫапах та ҫын ҫитменне пӗлтерес пулать. Дворниксем ҫитмеҫҫӗ хӗл вӑхӑтӗнче. Тӑрӑшатпӑр кашни кунах тӗрӗслеме. Кӑҫта выявлять тӑватпӑр, вӗсене управляющий компанисене ҫитеретпӗр. Вӗсем уже ӑна ӗҫлесе мӗнле каламалла, пуҫ устранять тӑваҫҫӗ. Район администраци пӗлтернӗ тӑрӑх, ача-пӑча медицина учрежденийӗсене каякан ҫулсене тасатсах тӑраҫҫӗ. Кунсерен ятарлӑ тӗрӗслев йӗркелеҫҫӗ. Ӗҫе вара икӗ сменӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫулсене ирпе те, каҫпа та тасатаҫҫӗ. Енчен те ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйту сиксе тухрӗ пулсан, администраци ӑна ҫинчех татса парать. Районта пурӑнакан ҫынсем пирӗн пата обращаться тусан ҫак территори начар содержать тунӑ пирки тата урӑх причинӑсемпеле эпир ҫав кунах ҫак обращенине пӑхса тухма тӑрӑшатпӑр и ҫав обращенинчи ӗҫсене ҫавах сразу мӗн тума пуҫ татса пама тӑрӑшатпӑр. Юра тасатнӑ вӑхӑтра автомобилистсен интересӗсене те пӑхӑнаҫҫӗ. Машинӑсене ҫӳреме ятарласа вырӑн хӑвараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен хула картишӗсенчи юра тасатсах тӑраҫҫӗ. Ун пек ӳпкелешмелли ҫукрах. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи трактор тӑвакансен проспектӗнче пурӑнакан Надежда Александрова хӑйсен картишӗнчи ӗҫ-пуҫпа кӑмӑллӑ. Вӑл неблагодарный ӗҫ. Халь тоже ӗлӗкхи пекех питӗ лайӑх тасатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Республикӑра ҫӗрулми куравне ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтерекенсем Шупашкарти Николаев урамӗнчи суту-илӳ ярмӑрккинче февралӗн 21-22-мӗшсенче пуҫтарӑнӗҫ. Пуҫласа курав 2009 ҫулта иртнӗ. Ун чухне Раҫҫейпе Германийӗн 47 предприятипе организаци хутшӑннӑ. Мероприяти ҫулленех анлӑланса пырать. Пӗлтӗр Шупашкара Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан, Америкӑран, Германирен, Голландирен, Беларуҫпа Казахстанран 9000 ытла специалист килнӗ. Вӗсен шутӗнче ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсем. Кураври чи лайӑх ӗҫлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма, ҫӗрулмин ҫӗнӗ йышши сорчӗсен вӑрлӑхӗсене туянма май пулӗ. Унсӑр пуҫне специалистсем ҫӗрулми индустрийӗн инновациллӗ аталанӑвӗн лару-тӑрӑвӗ тата малашлӑхӗ темӑпа наукӑпа практика конференцийӗ ирттерӗҫ. Республикӑри налук служби иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. Пӗлтӗр 32 миллиард та 6 миллион тенкӗ налук пуҫтарнӑ. Ку иртнӗ ҫултинчен 17% ытларах. Ҫак укҫан 30 проценчӗ хушма хак ҫине тивекен налук, 28 проценчӗ уйрӑм ҫынсем уйӑракан укҫа. Ҫавӑн пекех хысна тупӑш, пурлӑх ҫине тивекен налук тата акциз шучӗпе пуянланнӑ. Федераци хыснине 11 миллиард тенкӗ налук кӗнӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 24 процента яхӑн ытларах. Республика бюджечӗ те иртнӗ ҫултинчен 14 процента яхӑн ӳснӗ. Вырӑнти хыснасене 5 миллиард та 3 миллион тенкӗ кӗнӗ. Паян Раҫҫейӗпех ача сачӗсенче вырӑн ҫителӗксӗр. Влаҫ органӗсем те, ашшӗ-амӑшӗ те йывӑрлӑха татса памалли май шырать. Уйрӑм ҫынсем ача сачӗсем уҫни ҫакӑн евӗр ҫул-йӗрсенчен пӗри. Шупашкарта паян кун пек тӑватӑ ача сачӗ ӗҫлет. Вӗсен шутне тата ӳстересшӗн. Хальлӗхе садик уҫма кӑмӑл пурри ҫинчен пӗр предприниматель пӗлтернӗ. Унӑн проектне экспертсем ҫывӑх вӑхӑтра пахалӗҫ. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама малашне правительство та пулӑшӗ. Бюджетран укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ҫӑмӑллӑх ашшӗ-амӑшне те пырса тивӗ. Вӗсем хӑйсен пепкине уйрӑм ҫын тытса тӑракан ача садне янӑшӑн сахалрах укҫа тӳлӗҫ. Республикӑра ачасене шкулчченхи вӗренӳ учрежденийӗсемпе тивӗҫтерес лару-тӑрӑва лайӑхлатас тӗлӗшпе чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа виҫӗ ҫулсенчи ачасене пӑхма отпуск илнӗ амӑшӗсене пособи пама йышӑнчӗҫ. Ҫак тӳлеве Шупашкар, Канаш хулисенчи тата Шупашкар районӗсенчи 4000 ытла ҫемье тивӗҫрӗ. Федерацин вӗренӳ ҫинчен саккунӗнче шкулчченхи ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерес енӗпе патшалӑх гарантийӗсене ҫирӗплетнӗ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗн ачана патшалӑх е уйрӑм ҫын тытса тӑракан садике е ҫемье ушкӑнне пама ирӗк пур. Шӑпӑрлансене садике вырнаҫтарас ыйту ҫивӗчлӗхне ӑнланса иртнӗ ҫул Чӑваш Енре сакӑр ача сачӗ хута янӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Шупашкарта. Трактор тӑвакансен проспектӗнче тата Волжский виҫҫӗ микрорайонта ҫӗнӗрен тунӑ. Улма-ҫырла урамӗнчине реконструкциленӗ хыҫҫӑн уҫнӑ. Ачасене садикпе тивӗҫтерес ыйту вара ҫав-ҫавах ҫивӗч. Шупашкарта кӑна ҫулталӑк ҫурран пуҫласа тӑватӑ ҫулчченхи 10,000 шӑпӑрлан черетре тӑрать. Ҫывӑх вӑхӑтра вара шкулчченхи вӗренӳпе пур ачана та тивӗҫтересшӗн. Уйрӑм ҫынсем уҫакан ача сачӗсем те кунта пысӑк пулӑшу кӳме пултараҫҫӗ. Кун пек хӑваракан ушкӑн уҫсассӑн питӗ лайӑх пулать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн садик вырӑнӗ ҫитмест ашшӗ-амӑшӗсене. Вӗсем ҫӳретеймеҫҫӗ ачисене садике, ача садне. Ҫавӑнпа та садик ача садне ҫӳриччен малтан ачасене хӑнӑхтарма питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатӑп эпӗ ашшӗ-амӑшӗсем валли. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫак ача сачӗ 12 ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Ушкӑна вунӑ ача виҫӗ сехетлӗхе ҫӳрет. Куншӑн ашшӗ-амӑшӗ уйӑхра 1800 тенкӗ тӳлет. Кӑнтӑрла иртсен воспитательсем урӑх ачасене йышӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе уйрӑм уроксем ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата 33 ача садне тухса ҫӳреҫҫӗ. Воспитательсем 16 пинрен кая мар укҫа илеҫҫӗ, шалу тивӗҫтерет теҫҫӗ вӗсем. Хулара ӗнтӗ пирӗн кунта Шупашкар хулинче икӗ студи. Икӗ студинче примерно 80 ача ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен хушшинче ӗнтӗ вот ирхине килсе яракан ушкӑн пур, ашшӗ-амӑшӗсем килсе яраҫҫӗ виҫӗ сехетлӗхе, тата каҫхине илсе килсе яраҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем занятисене. Унта кубик, Зайцев. Кубиксемпе вулама вӗрентеҫҫӗ, математикӑпа вӗрентеҫҫӗ, шутлама. Ахаль садиксемпе танлаштарсан уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кунта виҫӗ сехетлӗхе хӑвараҫҫӗ ачасене. Кӗске вӑхӑтлӑха хӑвармалли группа кунта пирӗн пур ушкӑн. Ачасем виҫӗ сехетлӗхе, ачасене виҫӗ сехетлӗхе илсе килсе яраҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем. Педагогсем пирӗн кунта пурте ӑслӑ пӗлӳ илнӗ педагогсем, ӑшӑ кӑмӑллӑ, ашшӗ-амӑшсемпе лайӑх калаҫаҫҫӗ, ачасене лайӑх пӗлӳ параҫҫӗ. Ача сачӗн директорӗ Елена Тимофеевичева ҫывӑх вӑхӑтра тӗп хулара тата виҫӗ ушкӑн уҫма палӑртать. Унта ачасем иртен пуҫласа каҫченех юлма пултарӗҫ. Ҫавна май шӑпӑрлансене пур енлӗн аталанмалли условисем тума шутлаҫҫӗ. Музыка тата физкультура залӗсем, медицина блокӗ тата ытти те пулӗ. Кирлӗ документсене хатӗрлесе ҫитермелли ҫеҫ юлнӑ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Йывӑр атлетика енӗпе республикӑра мала тухассишӗн иртнӗ ӑмӑртусенче Чӑваш Енӗн сакӑр рекордне ҫӗнетнӗ. Помост ҫине 20 ҫулхи тата унран кӗҫӗнрех ӳсӗмри хӗрсемпе каччӑсем тухнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкара республикӑн хулисемпе районӗсенчен ҫитмӗле яхӑн атлет пуҫтарӑнчӗ. Юниорсем тӑхӑр, юниоркӑсем вара сакӑр виҫе категорине пайланса вӑй виҫрӗҫ. Хӗрсем хушшинче 58 килограмлӑ виҫере абсолютлӑ чемпион ятне Ирина Баймулкина тивӗҫрӗ. Руслан Кунафин икӗ мелпе 552 килограмм йывӑр штанга йӑтса республика рекордне ҫӗнетнӗ. Командӑсем хушшинче пӗрремӗш вырӑна Ҫӗнӗ Шупашкарсем тухнӑ. Кӗмӗл медальсене тӗп хула атлечӗсем, бронзӑна Елчӗксем тивӗҫнӗ. Паян американсене Раҫҫейри тӑлӑх ачасене усрава илмешкӗн чаракан саккун пирки тӗрлӗрен калаҫнине илтме пулать. Обществӑн ытларах пайӗ ҫапах та Патшалӑх Думи йышӑннӑ Дима Яковлев саккунне ырлать. Апла пулсан тӑлӑхсене хамӑр ҫемьесенче пӑхса ӳстерес тесен патшалӑхӑн ытларах хавхалантармалла мар-и? Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен учрежденийӗсенчи лару-тӑрӑва тивӗҫтерет-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикинчи ачасен прависене хӳтӗлекен енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра хуравлать. Вӑл эфира ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн тухать. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.